Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí ki así? Bála así. Toi e sóbok ibá yar age añáttu goli gilgói, mottún foórai gilgói. Toi yá eçé zehén kitab zehén algai saiyíre, ibá no foóri de, no tuli de endilla lot faiyí. Toi aziya Zaiyé hoiyére kobbi ibá loiyére ki goijjóm, cúru gorí. Ar ki goríba ónora, ibá furan kitabor mazé ekkána gorí ki asé, brom reng mikká accíl, tolorgán uore accíl, uororgán tole accíl. Toi ónora cúndor gorí saibá bóli acá gorír. Toi kobbi ibá ekká ki mikká, bicí beha mikká. Toi ónora no thaniyére cúndor goríyére saibá bóli acá gorír. Fori sai aññí. Nambek kakui. Zaiyé kobbiya. Kobbiyar nam óiye dé Zaiyé. Zaiyé. Zaiyé gu tóme yailu. Mangai mangu. Kulu piun teyen pioga. Ceta go se tuele. Tuele neba u. Mutunga cumung lung. Mulung saku kebalu. Caga lengna swingbauting. Swingdauting. Pling poga miaukele. Sende lompie Zaiyé. Abar fori sai. Zaiyé. Zaiyé gu tóme yailu. Mangai mangu. Kulu piun teyen pioga. Cete go se tuele. Tuele neba u. Mutunga cumung lung. Mulung saku kebalu. Caga lengna swingdauting. Pling poga miaukele. Sende lompie Zaiyé. Ami moti cesasu. Añára bela mane saiyum. Zaiyé. Zaiyé hoóde uggúa bóle maincór nam. Eçé tinnán saba daházar, uororgánor mazé hodin nasta daházar, mazottu uggúa bandor daházar, arekkán tebilor dhikká ekkán jinis daházar. E tinnán loiyóre añára ki goijjum, céc gorim. Zaiyé, Zaiyé hoóde uggúa maincór nam. Zaiyé gu tóme yailu, Zaiyé gu tóme yailu, Zaiyé hoóde yógguare bóle, yógguar maiye bóle maijjé. Zaiyé hoóde ibá tare, tu mani itar, amme mani ma, yai mani maron, fitton maron. Zaiyé hoóde yógguare bóle, yógguar maiye maijjé. Mangai, mammai mangu, mammai mangu mani mammai hoóde andaijja mikká zagar mazé zaiyére bóle ki gorér, hañder. Mammai mangu hoóde andaijja mikká zagar mazé zaiyére hañder. Kulu piun teyen pioga, kulu piun hoóde juan fuaye. Kulu piun hoóde juan fuaye, teyen pioga, teyen pau, teyen hoóde berar fóñçottún, pau mani fóñçottún. Juan fuaye berar fóñçottún. Ceta go se tuele. Ceta, ceta hoóde théngore. Ceta go se théngore thaniyére. Tuele lotki dóijje, thani dóijje. Thénganore thani dóijje ar lotkiyóre dóijje. Tuele neba u. Dórar mazé táki giyói. Mutunga cumung lung. Mutunga cumung lung. Mung lung hoóde hodin nasta. Mutunga cumung lung. Azzor ókkol bóle nasta dhikka dhikka goríyére ki gorér? Gul gul goríyére forer. Endilla yó hoó, ar ruaite hoóde ki, ar thára loi buzaite sá. Tó añára yiáñttu thára no hoiyúm, nasta ókkol bóle zóror dhikka gorí goríyére forer. Nizor sabaissai. Monglung saku kebalu. Monglung mani nasta. Uottú ze dóla dóla ziín daházar, eina. Sakku mani habosot. Kek mani lagaiya. Hoóde nasta ókkol hoóde habosor mazé hoóde lagai lagaiyére. Tolottún habos asé nastar tolottún. Monglung saku kebalu. Nasta hoóde iín bóle habosor mazé lagai lagaiyére. Caga lengna swingdauting. Caga lengna swingdauting hoóde ekkán usol mikká zagaré buzaite sá, yáte onora masa buzaile buzon, yáte asmalir uore buzaile buzon, usol zagar mazé. Swingdauting, swingdauting hoóde thóoror bát tuloni. Thóoror bát tuloni hoóde yían bóle usol mikká ekkán zagar mazé, añzir mazé. Pling poga miaukele, pling poga miaukele hoóde, pling poga hoóde cúerengor ze jiníccán daházar, tebilor dhól daházar, Yíanor mazé razaye boiyé dé bóli hoó. Ar yíanor uore bóle miyákkelle gura bóle bandorgúa. Ziyán cúnar rongor míkkeya ziníccán dahá zar, yíanoré ki bóli hoó? Tebilor dhóil boikká uñsol tokkaye hoitó sa, ar hoitó sa de yíanor mazé razaye bóle boiyé dé ekkán ki hoó? Koum bóli hoitó sa. Yíanor uore bóle gura bóle bandorgúa. Sáinde loúmpiye jaye. Sáng mani lamiyére, be mani duñriyére. Jaye hoóde íba bóle duñriyére bóle ki gorí giyói? Lamiyére giyói. Ami moti icce sasu. Hone leikké bóle nam nái bóle. Ugo uhu aten thuaba. Krare bóle ja foittó buzí. Kra ego ja he hu aten thuaba. Krare bóle ki foró? Ja hoiyére bóle abas nelo. Ar abar fori sai. Ja e, ja e, ja e go tome railo, mangai mangu, kolo pion te yen pioga. Cheto go se tuele, tuele ne bau, mutunga shu monglu. Molung sakung kebalu. Chagale na seng doti, paling poga miyakele, sande lompie ja e. Sande lompie ja e, ami moti che sasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.